21st September 2024 salmarini simi Sochirambari Khela Committee ni saktharma bai Maharaja Bir Bikram Memorial Knockout Football Tournament songchajakna thangwi tongo. Thwngna bagwi team register cholinai 6 September 2024 salmarini simi 20 September 2024 salmari jora tei swkang 500 rang riwi register ma khlainai. Batai kwplai wngnai bodol 50,000 rang mari mannai tei runners up rok 30,000 rang mari mannai. Mwthangjakna thangwi tongo Sochirambari rwngnokhlao. Borokni naharmung wngkha, tabuk sikla siklirok lama hamyao himwi kephek manwi bai kubulwi tongo, amorokno komol rina bagwi juda juda thwngmungrok bai gwdalwi tongna nango hinwi koktwma thumnairokni bwskango phaiwi tournament ni committee convener sawi khwnarikha. Chini ro phai sopaijak chini tournament committee ni convener, chini Mohicharan Tripura, bo tini ani swkango sai khwnarwnai chini tournament ni bepare tamo barai khlai barai team rok participate khlainai, obono chini convener tabuk sai rwnai. Hambai ro, tini phai manjakjak chini media person rokno. Chwng tini ro aswkmani bishesh karon hwnlai taklai 2024, chwng chini Sachirambari Khela Committee-r uddoge chwng knockout football tournament kaisa khlaina thang tongo. A tournament ni mung wngkha Maharaja Bir Bikram Memorial Knockout Football Tournament. A tournament o chini prize money tongnai 50,000 champion, tei runners up tongo 30,000, mane total prize money chini 80,000. Hwnkhe chini a tournament o entry fee tongnai 2500. Aboni bagwi chini hasteni je lukurok eba chini je thwngkwrwngrok eba je thwngnaino hamjaknai borokrok a jaga phaiwi participate khlai phanmano chwng lukurokni thani kobokmung yapharo. Chini o tournament o phaiwi daktino participate khlainani bagwi. Bishesh khlai chini o je uddog ba chini je e tournament karemani main uddog hwnlai chini tabok haste gwnangwi chwng naihalai nugo chini sikla, bishesh khlai youth rok bibinno phekjaknai mandwi eba drugs abo bai kobol jai tongo. Aboni hoite chwng kate rwnani bagwi chini erokom chwng uddog laha, taklai chwng chini Sachirambari Khela Committee ni uddoge. To i khela chwng starting khlaini thang tongo, phainai chini 21st September 2024 ni simio. To tinini simio chwng entry lawi tongo, registration khlai tongo chini jara team rwnai rokno. Bini bagwi chini chwng number rwi rwnai, chini tolao chini je number rwjak, a number o jogajog khlaiwi ba call khlaiwi chini jara entry lanai rok entry lai manmano. Aboni chini je thai, oba thwngjaknai jaga hwnlai chini Sachirambari je school playground, a jaga wngnai, chini main road gana 9 Battalion TSR headquarter ni gana o playground tongo, a jaga o phai thwngphai tongnai. Hambai ro jotono, abono chini kisa sama sasina ha. Chwng champion ni prize money ni loge loge chwng champion